IFM News. IFM News. Live report. Idol Dennis, please come in. Impasigurado ti gobyerno lokal ti Nueva Ecija, Ilocos Norte nga sa PASAP iti panaypaay ti healthcare program iti na nakamat nga ili. Kunani Mayor Alvin Garbida amin nga residente iti Nueva Ecija ket metkan ti PhilHealth membership ni insurance para palang iti kinaipasigurado na ito sa nga problema ang gaso adumteng iti panapatika po na daan iti sakit. Idilaing kalman ket formal ti panaka-i-launch iti ASI Health program ti Nueva Ecija iti barangay Kabitauran Sudino nga naruway residente iti nangguntaway iti libre medical care serbisyo nga may paay kada kwada. En bagat ti mayor kanikagom na nga agbalinto ko ba nga may institutionalized na panag tapos sinuntuman ti agmayor kasunod ti libre nga medical assistance when medical care ng isang residente manipod iti initi Nueva Ecija. Ito din ba yung institutionalized commanding ng programa. So, kay custom ba na kitay, na kami hindi tumulong, hindi pinakayan maulda, iti PhilHealth, amin-amin na tagang ng pera na 21 na nagwa. Kasama ito pinaka-identify amin ang militi dependent ka. Kami yung kanya na-produce ka matanda sa hospital hanggang agtaray-taray. Automatic yan nga minruda iti PhilHealth kasi i-111 ulit kong promote iti national government na magbaga niya assistance blended kung Marcos na zero balance billing di amin na Pilipino mga fan iti hospital na lagi iti charity work sa pagyananda katawanan di bayatanda iti apita iti third time may matungkal paki-tinulungan di national government, provincial government, kaya barangay, kasama di sige tayo. Yung bagapay ti mayor aming barangay at daan iti naka-emplo nga nurse para palang kalatoy babadang da nga mangkita iti sa ating salon at iti taga Nueva Ecija. Maragsakan met iti residente kapag ito ipapaay ng libre nga agas kin medical ket agpay kada kwada kas kini Fele Maligos manipod ti barangay Kabitauran. Damakit panalabanan ti Palestina iti barong health care facility iti Nueva Ecija nga sundon di pagturungan pagpagasan iti Nueva Ecija nga libre awan ti baybayadan da. Idol Dennis Alipio, Tata, IFM. IFM.